Hola, muy buena tarde, ¿cómo estás? Espero que muy bien, mi nombre es Abril. Bueno, y hablando de abril, pues abril es la puerta de entrada a la primavera y ya estamos empezando en abril, entonces esta estación está regida por el órgano del hígado y es importante ponerle atención a este órgano en especial, sobre todo en esta época. Emociones relacionadas con el hígado son el enojo, el odio, la frustración, pero también la benevolencia, la bondad y la amabilidad. Entonces, usualmente creemos que al sentir estas emociones de odio, estamos castigando con nuestras emociones a la otra persona. Pero en realidad, el único afectado aquí eres tú, es tu hígado. Entonces, si tienes, por ejemplo, dolor en garganta, tos, inflamación en esta área, puede ser que sea un tema emocional. También el tema del estrés y de la contaminación puede estar afectando a que haya aquí alteraciones. Les invito a hacer un automasaje que nos va a ayudar a asimilar cualquier emoción que pudiera estar acumulada en el cuerpo. De esta manera, de ambos lados, aquí ves sintiendo tus amígdalas. Esta parte del cuerpo es la que se afecta cuando hay alteraciones emocionales como las que ya mencioné. Cuando hay tos, inflamación, siente tus amígdalas y da círculos y siente si hay alguna emoción que surge. En esta parte del cuerpo guardamos resentimiento de algo que dijimos y nos estamos arrepintiendo o algo que no hemos dicho aún. Entonces, espero que te haya servido muchísimo. Ponlo en práctica y haz de tu vida una feliz vida en bienestar integral. Que estés muy bien. Yo soy Abril Cigarroa y que estés súper bien.